Poltronieri, volume 1, studio numero 33, tempo 4 quarti, semiminima a 55 bpm. Do Re Mi Fa Su La Si Do Fa Re Re So Do La So Fa Mi Fa Re Do La Fa Re Si Do Mi La Do Si Mi Mi Do Mi Do La So Fa Mi Re la fa do si la so fa mi la la fa sol la si sol do re mi la so fare si do mi fa la fa si sol si la so fa mi fa re do la si do re si la so fa mi re do si la si mi fa sola si mi so fa mi re do do re re la fa fa sola sola fami fami si so mi fa re si la do la si do re mi fa sola si re la so si so mi do fa mi re fa so fa mi re si la faremi do la fa re mi fa re so si si la so mi mi fa la re do mi fa sol la si do mi re fa mi re so do re mi do si la re fa la si do sol la mi fa so fa so mi fa la la so fa do re mi fa re si la so fa mi re mi si do mi fa mi re do la si so faremi la so si mi mi re mi fa mi fa mi fa so la fa re fa la si la re così la so si re fa mi do la re mi fa so la fa si re so mi do fa mi re fa la do fa mi mi re do sol si la so fa mi fa mi re la do si so la fa re la si do re mi fa sol la si la so fa mi fa so fa mi re mi fa mi re do si la so fa mi sol si la fa re do re mi fa so la si la so fa mi re e do